Hambai, chwng chini party IPFT ni wngwi, tei chini party IPFT ni joto allied organization, IWFT, Youth IPFT, ATISA, Tipra Phan Kwrak Bodol, Indigenous Motor Worker Union, tei baki Brotherhood Organization soho chwng o swkang 28 tarik ni simi no rwna rwkha Agartala hoite Delhi. Chwng phaite phaite 30 tarik o phai sok paikha, 30 tarik phai chwng rest nakha, 1 tarik o bo rest nakha, tini 2 tarik phung. Tini 9ta ni simi sairik 4ta jora chini Jantar Mantar o chini demonstration wngnai tei chini protest rally wngnai. Chini demand rok hwnkha khe chini Tipraland ek number o no tongo. Chini Tipra hasteni je ADC area tongmano chwng alada rajyo Tipraland swnamwi chini dopha tei hano mwthangnani abo wngkha chini main demand. Amoni logi nangkukwi tongmani chini tabukni je burning issue, bishes khlai Citizenship Amendment Bill, abo chwng jeswk phano Tripura o hai khe ba North East o chalok khai manglak. Abono twi yakwi bo chwng strong o jaga tini oppose khlainai. Abono karwi chwng teibo chini NRC, National Register of Citizenship, abo jate chini Tripura o tei Bharat ni logi Tripura bo dati dati khai chalong thung, tei illegal migrant rok manjagwi soi soi je illegal rok borok Tripura hasteni hai khe ba Bharat hasteni ongkhorwi ma thangnani wngthung. Abono karwibo chwng teibo narwkjak tongo chini Boro Reang takhuk tei bukhuk song, borokni je crisis wngwi tongmani, bong je problems wngwi tongmani, Mizoram o tongwi, Mizoram ni hoite chini Kanchanpur o tongwi tongmani prai 40,000 Reang sharanarthi hwnwi tongjaknai rok, borok prai 22 bosor o Tripura o borokni kunu solution kwrwi, borokno jate permanent settlement hisabe chini Tripura o no bongno tongthai jaga rwthung, tei borokno je package rijakmani, a package rok jate chini Tripura o rohorwi no chini takhuk tei bukhuk songno thangsugwi tongsugwi thangnani bagwi bebostha khlai thung aborok. Abono karwibo chini teibo demand tongnai, abo wngkha chini Kokborok. 70 bosor romwi chwng chini Kokborok kokthaino Songbidanni ostom toposilo khichannani bagwi chaitok laijak chini dopharok. Aboni yagulo bo chwng takswk jora khichokjak kha hwnwi manyakho. Tai abo Roman script baino chini Kokborokno jate ostom toposilo khichonjaknani wngthung, aborok wngkha chini main demand. Obono karwibo chini tei kwbangma burning issue rok tongwi tongo. Tini hai salo chini Agartala, hai khe sara Tripura ni joto jagao no chini joto division no chwng yango demonstration khlai tongmani songe songe borok bo jara o Delhi phaiya rok demonstration khainai ekui demand no twiwi tei ekui naharmung no twi. Abo wngkha tini ni main chini demand. Chwng tabuk o jaga gathering laijak Birla Mondir o, oroni hoite Jantar Mantar o himwi thanai. Chwng o jaga joto cooperation khlaikha chini Delhi police, o local je police station ni je police rok, borok tabuk chwngno pick up khai tlang phainai, uklok bwskang borok chwngno escort khai tlang yakoi chwng himlai thanglainai, rally khlainai, tei chwng 4ta jora twi jotokhon chini program paiyasak bo chwngno help khai tongnai. Tei chwng tini chini memorandum bo rwnai, specially chini Prime Minister no chwng memorandum rwnai, Home Minister no rwnai, Tribal Welfare Minister no rwnai, DoNER Minister no rwnai. Obo hai khe chwng tini haino hai horo 11:55 Tripuri Sundri je express o chwng phaikha, a express no chwng kaui kiphilwi thangnai, abo wngkha tinini jora twi chini program schedule. Hambai. Jontro Montro o thanai bo Birola Mondir nokphla o khe chwng phaimo, Jontro Montro o chwng nangmo, bok panda o signing ye chwng phaio. Joto takhurok bangma khe chwng borok bangma khe phaimo, Tipraland chwng nangmo, bo ye chwng sign ni phaimi chini bok panda mai mar ma de tong ye chwng sungni hiye ro ta o chwng phailaio. Tipraland ba Tipra basi Tiprasani bagwi se hinkhe, tamni bagwi norok Tipraland sanani nangkha? Chwng Tipra ba o chwng saya bre khe yukphinai chini tong thai cha thai kwrwi bo ye chwng moha pho achuk thai bacha thai kwrwi bo ye chwng nangmon ba bandra o chwng sign ni hiye phaimano ro takhurok bangma khe. Norok tabuk omo hai khe je chwng kosto khlai phano norok sanwi jodi gosiya hinkhe norok bwskango tam khlainai? Hwnkhe chwngle tre bwskang rok bo tre bangma khe nangkhe thwi pho rinai, nangkhe prai pho rinai, hiye chwng kosto sasti khe cheya nungya khe chwng ro ta o phailaimo le, chwng bo dei khe nango hiye chwng chini takhuk bangma joto bo pora sikitok bangma khe wng tongnai pho tongo, chwng are pho chwng abo moha pho kwrwi 19 dopha chwng jati bangma chwng abo moha pho kwrwi bo ye chwng kosto khe pho chaya khe pho chwng nangmo hiye chwng saye man.